wa kire uso wewe ya tarimo ngana so toka chinga ke chiabono mambia mo ba so go se maragoba ni gonda se pakiga chi system cheto chinying taire gona gote manga gokora chire mere mo nonye kinda se pak mangana mbiare se me mbuyoro chumbu atete mbuya okonyora ntebia ngo manyangana kia mangana genderete abwa se ole mono mago so se maragoba litukeli ni lya Jumatano na asekera lituko lya Jumatano ni goli lituko lya masabo to kwana no maneno itu wetera asinchira ya masabo na aseri tukeli ga chinsa ibere chiamaraoba weka chinsa isatu igoro ense ya moyoka yani gochakira saa 2 mpaka saa 3 kokoleta no muno buli bwa masabo kero kwana mwananje Jeremy Orina Ontiri miyaba gusi Global Radio na kwa mano kwana na nyasawo ito asomoro berio yo manene kema bwa masabo to gochi gokora lituko lya lero bono maragoba buna na tigire goteba ni gonda se park nechi system cheto chire mombo ndagete gotema nga mbuyombu adetabu gwetenga amangana elio gimbu yalire ebi chambu yakoroka na abwa sombu adete tikangonda ara igole simiane ga ndigerelie okay asante sana ndikira nge message bono gabu elinde manyanga kwambwatire bya ekero ngenderete gokoralia mangana kurwa se chi park cheto matega when king of what Daniel Yobar watching with my wife Lilian Kervoti on the in Sante Sana Biamana so tune in Chinga Kechi Togere Tagosini was in Chirayamene King. By the way, Nihonda Yatagona Hotema Kora Kianga Nimadanga Vantabange Bagucha live Nesimi na AGR Twitter watch live Nesimi Ginta Gitakoana Kianga na konyora sinchira ya bene kingma anonsia stogo toga ni konyora apara nganto nya ko toko ana na mabaka king moto nyore bicha pro chere very clear onye watu wate yogiri na very clear ine renjire kingma ono to mocha ko amonenke asomo yo kwa maso maragoba ikera aponta inge system yombi ya kale miremo yombi adete bicha yere yogimbi yo wetelire no nya beoke Debia Kenya Mombasa engineer Deska Evans Makori ngon tebinga pamoja Debia ngakiwete iliyo gimbu yali gocha mini waliko kona kondikira bo mwalimu Samuel Nyachoga asante sana Bianga na korolero mwana mito Debi Nyamuita maranga na ena korolero mjomono gimo ene usisiriwa na koba amone nikira ponte binga buyoto kwate chinga kichinyinge ekero abantu banyulire micha nigo bagutama kwasi michano yabo kero kene bagugete ngikona bayo na abantu abange baligiriye chinchira chinyinge chubukole michana sobukole abandi tate banga tigamnyokere kyasirire nchira rugoro tukirigeri nchira mate abandi nge kyasirire nchira mate tukirigeri rugoro erinde banyare ko abakonyora ogotoleka banyora gokonye abande bagenda oboragori asenge tuyo gukora obororo n'emechano banyolire abagushekera amakweli agakire batukaria amatege akabeire yachake nga ekero amakweli agakire umuki wakaba inatote ya mangana alitukulia Jumatatu sante sana umito byanga torante byanga mangana mbyale muyombo ateta sembe eriogi ekiagara using a different system got amanga ebi chambu yakoro kanelio imbuyalire elinde nyara ko bantu banyanga mangana byala sante sana Irene Naomi sante sana ndikirega monte mangana byale Dennis Nyabere buna nare goteba ekero omogushi emechando yakire asama tukaite makweli echuro mo chirio kaliyo kana bakoliyo mondo bamuruka nonye makweli omwana gotoka bamurukerie tegete elinde abantu boboa gosenga amakweli aina chikobo atiko manyana kibale kolengera kini bale gotanga makweli obo elinda ati gochomuchi aso wenge mwanya bantu iga gotema chinchira chonsi kwene kianga onyolire enchira yogotanga gusogota makuru asamabe abana bomonene kireme chando yabachire bamanyita sibago tamaguchi bande bago tamaguchi getunugoro ugusia kamnyo kirenge koronderere uchiase liobe kiana no amanyite nyasago toka na ebisa kubinde
bibuate emigro yabo in very many different ways chinchira chinyinge tofauti ao yo kora emechano yabo bono abana bo manene babuate njira bagukora emechano yabo kero bo bibuata bwaba chire iko bagutama gochia somanene itukolia rero bono maroba ensemo chinsebere samahani sidi tikara chinsa chia chenchi kuchakera chinsebere wega chinsa satu igori yaba gusi Global Radio enamba ninko bekere karonko gana live chinga kichu asomoro beryo ibone goto live ku Tanzania lakini chibona gonde live ku chinsa mochia DFW omochie okorokunga Arlington lakini ndase paki kurunga Legacy ngoda koranga na kia mangana go koruga igaiga mutu yana ali abantu mbere bako na wake ngoyo nebi ntombire bigenda tekigima ngakero kende kero system yeto konyanga ya wakiri bya kigima igona botora amanyenga na boto koleta na event yende on live kuwa sikutoka andonshi asukutoka bono ntebi ngona kia mangana le nseme yo mini wali kero ngendere te koligereria na kubanyanga na kimwa tubwatire abanchari baito amangana ndago tikera sana soko ndikera chimesmes na gerere wojisoma mangana nde nkonyora gana linga abantu mbale banchete kuigora kende gion sibanyorire kego cha somurangu gose no murangu we neighbor umuntu kwanyora uko na gutuboranga nkieke bona lia sichinse mochia Austin tuatebe dia ba mintonga mangana salikire kurumotinyo kabere ko ikera bono igabona to kwana kuruchitali kibere chomotinyo gatato abantu bakure bane ase miate ko yabere ke ukolekana chise mochia Austin ko ikera bono abantu banyora chingoma ikera abantu batano nomo kuna bono no nyigoro umwate ko rengoro romonto mananyorete chingoma ga chise mochia Austin kolende amangana amaya agotuikana na ringa omunkwano yo kagire go lete miate keyo nabe kuchinkayo na okure rankolinga ikwanyore package leons teri yao tonyebege tioro romo tobeka tarimangana ngikia ngakia tokoro tigago kwajerera kubwate bintu bitaliye byao okonyora mostly package ena kia koroga sama ngana bunago tukira kuwa sokoringoria yegote abanga package aga box kitaga keke ga kubiku gesiri kiao ense moga igana bokonyora nga chinsinyechi ga konyanga chinsinyechi ga chibuate kengere ngo bwekere maiga yana yes igo konyora nge package chinsi nyoga iga chinsi nyechi igo chibuata maguta kita sale getenjira gete koiranga ngakibona mangana kale korogana konyoranga maguta na rororo aitiritia sogete box gati into kendo komanyira akero koligereria box yeye igo konyoranga chipasha samani chistambu chibekiro echire exes na ari kwanyoranga chinonye nabo igo chire kuru chinse mo Chesico International packages kwanyoranga yabekwo egeshiri kiago no eterekire watanga bamuro nderado jinando chikwabuguria kwanyora mangana asalikire ose kwanyora amarieta aspeliri bobe kwanyoranga ubona ni rieta gose no ntiri rigire ngontario ose bintu binde go chimoino ose omonto liko tiri otumaini amarieta getale misspelled ebintu bune ebyo byavoid tika kobu byayerera bwango sane kyagera ubobembora segati yabo nelinga nalinde lyatebekanire nelinga abuna natika goteba igokonyoranga chistambu chibekiro mono igo chikorwa chinse Chesico International awe chipasha chibekire inyigo sisano chire in excess chipasha gitega go chiayerera ekyagera yatebekanire nga obosalia obobe na obwachakire go chego ase emiate ke yarokanire kuruchinse mocha Austin ya matuka bwango iga kokora nyore package ndi yonsi koroka nenchira gete igere questionable nere bujora ngeli kiada yamo elinde asabu to yakuna sekigwa asabu detaje kuna pashe yo package to yakuna abaningoli abo bachiye bokamba maite buna bako Yerusia elinde bayire elinde tonyare ko
konyora amang'ana ya sikire abene king matunyare guturi obugima James arasara temo biyamo no mwabo ondenga kwandorire biyamo no kingma. By the way, pero mo korano emiya yonko muro karasara temo une serikali patonyang biyamo no kingma no chebiro mo korano emiyo mwalimu Samuel Wesley nyachoga urujinse mochia which the Kansas sana ingonde park life aso tebe mitambo yeteme yanga kwa ya in a very loud and clear way ase kurasi chipaki chito achise mochia dia mda kwa hiyo shwengana nale kwa nali tukulia lero nale kwalika nilitangani asama sabotoko twara kera litukulie chumagati alitukulia Jumatano uchakira chisebere kwekesa tu chiamala kwa bakiri ya AGR live haba kusi Global Radio ingana lia kabere na kwanire chipake chigete chigo cha aso morangu sege shiri kiao chiarorokanire nge chigo to mokuru ase chinse amo chisiko mono se chikagire koleto bosaria elichiare tire miatuko chinse amo chia Texas aso bwango ingomo chi oito manene o Texas Austin mondra utamanye tingo mucho manene no Austin no romo chi to manene ga chingo go chia Texas yaro kanirenga chipake chichire chikoletwa obo box que to baixa que to faz o campo para depois se ya tere ko kale ko chi go go rete ka pura e pake tirana e kirega no nyen 4 matumbara bakuru para vai cha ka kuigora chipasha chiabande meta batumbara bakanyo no amaruba bande baigora iga etabye yo nyekwanyana ete kukare ne pesa konyora maruba bande kuigora kwaligereri bono rochinga kwabikeria onto mo Italia ngakinere chigari chia kagure sana sali yakurukoria masasi ya kagure sana ngano bagacha bakanyora chali omontonaro begete omwana ya sigeta kamubeka ka box sigete imega mutaka agacharia masasi yali akabogorie box ya gatamanga obogorio muzigo go ikabuaye koigora kanyanga n'umwana ukweto bekire box me abantu bagakumi kuri enjira bantu barabaguru bakubuguriye ibintu bitari ebyabo bayiremechi bachikonyora mangana bono ingana nabwate neye ikwanyorire pasha pasa ose box ndio sio tamanyitiri tangani karaje ligere toranyo kuna nati kagote banga chinsinyechi okanyora kero kende na maguta so kero tororo wako kwaroranga kene ndu yakawira teli kawaida maguta okororanga na maguta so kerete ga gusigi ndu kinga marabaiga spillage koroka naiga epashe inye dawoti tiga kunyo bwata limo no nyikere geshiri kiao to baiso kuyagirira eyo rangeri kiada yeme mo abaringoria baroro basomereta mangana ya elinde banyale koba bako yeringori gento yakabere nati kagote bari tukulia lero nkelinga se pashe ye gento gekoroka no nkelinga amangana amarieta kuri kororo amarieta ya Mrs. Spelt una bono kanyore nute metu mira serie telia o seriga onjoro nu njeragete pashe ite oyayera ni chire ngora ikiagera yaroka nirenga mangana na mabeki makale chinse mechi nabo abantu bachakira okora mangana onye goko nyore bashe geshiri kia otamanyitie box ende yonsi yatomirwe igendo kia gatatu ebekire chipashe kire chi stamp chire international postage okonyo chipashe chibekire chi stamp kuruma aga chipashe chi stamp ne chi international chinse yisiko la chiro chire ngora tago chi ayera igendo kia kane ase chipashe chi stamp igo chire chi nyinge wetani kiasi okonyoranga no ane ligoli libwenta ko bagosiri ne gose 50 cents chibwana to gutoma gose $2 chibekire chi stamp cha $2 mondo beka bono $6 no $10 chi stamp gabe gete chi nyinge wetereri kiwango e bashe yinero nchire ngora tiga ko yajere kiagera to ko yemanya na angengento kyomalio nati kagote bangalinga e bashe ye noroje spillage nerenga engobo shigeti gabo ore semo ose ebintu gete biko na kosoka kuro semo e bashe ye to yayere egere kara gete amara babono umuntu yagira molete to asi umunga no muntu ogira moroyo kuna igoje bika umuntu tagira molete inenjera ebintu ebyanoka nege sieke venga abantu baito basiriria magima aso mochito maneno Texas Austin chitarikibere miate ko yabera ngene angesita
na marogo mwate kuno be toro no explosion mwate ko mateba se litu kuliara ero kaga ko yabe kuliara mangana ko na mateba kanali nga gosenki na ko lakini ayo kurwa ejr tin buat proof ende yonsi e proof buat ne linga na buat na inje tinana ko na likende yonsi mutali no ko bali mwara ene jase no mwenyetenga ko ikanga na kilinga na mana ko elina ene kirindi linga na buat mo kamera ko babwa na buat na ga ne te ko te bana rumu meti ba yenga nkige ko gara ba manyeta mangana ya batali ko kwana mangana na ga ne te ko iko konya obo mabao konya chinemba chiao ando sia somenye linga na lyo mayo bantumbale okonyora ege kuro ke wakwa kuna bona ngushitu ke kuro ke wakwa ene bango itwere kurwa bantu mumanyetingi ke okalekana ne bamusaja na mukungu bakamanyeta ayo iwe kuro lero mambiende ahe tokole bolinga nkieke kegenda neto ulanyole no violence chimwate banchiroro no abantu babwato obukongu bakonyu mapema totaraje kuikereke kwango getali kokonyu aya umurali oli no ntinane kuyeirura ekiagera muntu kala nkuti timbwate bo bagotebanga okoigwa abantu asitomenyete okoigwa mangana asalekire tigakona gukira jetindi kogota ingora arangeri kianda gosekendega abantu baitolitanga nirege tambogero gioko bakonya abantu mbale bale gocha gokonywa lakini asinginje okona kogosagana okogosu ne chitret mbago konya naboko igwo omuntu gokura litukulia amambi na mambide wiki mango na gokurare ayetoko manyanga ngendoki ono gocha kwira ne naro ekero omuntu oyo agocha gutiga okura onyoro omuntu tiru omuntu okure na lito gocha kwanza guturana ngana kiyakabeire nkalia omwana nale amatuka etire nywatinde ibo nemagana tokona gotebi okakulire nga nyanga oyandire antu bagata bangi nyanga unga ibone nyanga wekuru omuchiyo nge nyanga wa maana yandire munyoka morore ogokura abantu bakumnyoka kingima banatanga masacha manene na abagosire nyanga unjalengana ebinte bigakolekana sama tukamange no mumaeto mugano oyo amali oye kere nyanga oyachi goche amane ko muri omwana oyo agokura nga yandire ondetachi ekiara konyora mangana kero omuntu nalirenga abakona gukura igo abana litenko na kokosyara abantu ikamuri akaera ngana yane nelinga bitombire biko kolekana somuchi biko kolekana sikinyoro twirane naro biko chagwetereria manta umbago chagokonyo tigatomenye no bwanchani tomenye no molembe kero torasi chinseme chia Michael se abande abayante byanga nkena magesa lirie bagushi balia bagoro bande betinge na magesa bire bono tomenye buna bago te buno yo menye to gisore wari minyanchoga na kibono tangoro raringane elinde daria mangana arabe bia tigango ndarigereria ga kero na kolire asomorogeri oyo nagotenga igona arenga ase park kwene kianga watu bwatira sinchira ya bene kigma maitinga asingi nchongere ko monta mindo yore bitatu tigansome chi mes chino ayama sheyamo Daniel Obondi Obara wante binga igore ko toligereria kuruchinsha mo chia no morugio Lilian Kirubo tote betinga yo otegere kuru debinya moita maranga yamono engineer Diska Evans Makori wante binga otegere na koligereria kuruchinsha mo chia Mombasa Kenya wate pamoja asante sana Irene Naomi yamono Bianca yamono Dennis Nyaberi yamono Emma Obiye yamono Emusi Okebwaro na yole tukuru yamono Dorke Elinde Young Race Abusito ajirale Biamono Ratema Rasa Ngwate Amyoro checking masante sana Justo Nyaboga Biamono Mwarimu Nyanchoga Tigankore Zalendo Bahati Amishi Tonta Vina Lero Katario Digereti Kurwa Nore Texas Anezi Wachi Otolia Bantu Austin Daniel Wondia Waragote Bakuruchi Semochia Jerusalem
I love your teachings, Omoralia. May Jehovah bless you. Don't forget to put on air one song by Nyamachi Green SDA. Onye ndi inarenge studio na manare gotema okora bona kini bona rende igokora ranga tingi studio chinga kechi e system ye mobile na ataka gotema na kera ya kolire mirimo na asingi ya kolire mirimo na naga neti yo inyare ko ba kubatare rano sia smogo toka inde to chira bune yo mwalimu Samuel Nyanchoga sante sana vonde binga quite clear sante sana onye system ya ya kwa na bia o mwalimu ni tare no bono chisa ya wichta no to so ala ifo onye ko park no onye ko roje no onye ko alime we are able to do it anywhere ali go to be to system change bono ngari it is fully equipped aso correct na mangana commandos to gendale ila ko vamone oringo sikeresi ko Charles Chweya Matoki biya mono kegima onyana go sikeresi ko ndikeranga bwangu ntararwa shembeo kwari kani asumuro belio kwa alituko yale tibweba e basha utamanyeti a box utamanyeti to yayere kine ndongenda to kura ekiagara abantu baitu ikira bono nga basiri yamagima igoro monto mananyo eta chinkoma asemiate ke yange tano no mayabere go chakero mutinyo yo kitari kibere chimutinyo yo ogatatu yomono monena basini we kamara wa marieta na Jeremiah orino ntirina samange abagusingo radio.com yomono